Ocre-Comte, Blessed les gens, chapitre 1. Ensuite, il y a de plus en plus de gens qui se réveillent à cette heure-ci et qui sortent, donc il y aura peut-être des perturbations en voiture. Alors j'en étais resté à... On était toujours au chapitre 1, vous avez vu comment il est constitué, Velvet Underground. Alors, faut-il écrire, faut-il n'écrire pas ? Faut-il courir patiemment chaque pas ? Peut-être qu'ici la réponse est en si. Peut-être qu'ailleurs il nage dans le malheur. Peut-être qu'ailleurs le neutre est de rigueur. Peut-être sûrement qu'avec un peu plus on pourrait espérer. 1 milliard de mots, non point mais, de simples mots vides et fades, de ceux qui tous les jours, toutes les nuits tentent une percée impossible. Ne pas les laisser entacher vos vergers n'est pas tout à fait simple. Au fond de ce vide amer, point vraiment de méchanceté. L'ignorance. L'ignorance, c'est l'errance immobile. Dignité oblige, j'oblique, m'enferme et m'évade. Mais, au fond de ma cave, l'air est au soufre, et forcément, j'en souffre, seul. Puis l'aube turquoise, tonkinoise mais mienne, ramène enfin sa gaine. Si Tang Yu. Raconter des histoires, c'est arrêter de s'en raconter soi-même. Raconter des histoires, c'est reconnaître le mensonge, choisir de s'y complaire ou de plaire par l'énoncé sage d'un songe intensément planifié. Raconter des histoires, c'est triturer le noir de nos vérités sournoises. La rencontre du serpent et du pan, penaud. Raconter des histoires, c'est être auteur, acteur, spectateur, sans être ni rien ni l'heure. S'effacer pour mieux être, s'envoler pour mieux voir, être tous et chacun sans être personne. C'est là le lot du moi d'un soi, auteur. Raconter des histoires, c'est vaincre le temps. Logistique suspendue élémentaire. Résonance. Avoir vu et voir sa vie passée ouverte devant soi. Avoir vu et croire sa vie future fenêtre derrière soi. Raconter des histoires, c'est défier l'implacable retour des crissements de l'histoire. Raconter des histoires, c'est pouvoir tous les toucher pour n'en convaincre qu'un pouce. Raconter des histoires, c'est vivre ne s'attendant point à mourir. Raconter des histoires, c'est étreindre pour la vie ne s'attendant jamais au grand toujours à survivre. Raconter des histoires, c'est être concerné. Fabriquer un chef-d'œuvre, c'est être indifférent. Rideau. La dissonance, comme toute disjonction, est l'ultime ascendant. Si et seulement si, nuance et sens du renouveau. Seul le talent sait reconnaître le talent, même si des deux l'attend le sien. La petite automobile à la petite automobile rouge. 3 violoncellistes tous aussi aveugles jouent. Le souffle qui les rassemble par les pointes de l'immense portail de fer forgé mugit. L'ombre s'arrête, le public tête, immobile, goulûment. C'est là qu'elle s'est assise, là, au beau milieu du rougeoiement, au saint milieu du lait naissant, tout à côté de moi, presque contre. Le parc du château se fit caverne, froide et humide, où nous ne ressemblions plus qu'à de piètres stalactites aussi belles et pointues qu'infimes et nues. Aussi fières que faibles, aussi fortes que belles, aussi nous qu'il est possible d'être. Le concert, le parc et son allée, et notre venue ici, grâce à son auto. Rouge était l'auto, rouge et minuscule. C'est surtout nu que le charme de la petite bourgeoisie s'impose. Le geste n'est ni ferme, ni hésitant, ni souple, ni dur. Il est infantile, il est
élégant, il est passif, d'une perversité tacite, discrète, ce geste-là sécrétant en moi l'envie, l'irrésistible envie d'être trois. Cette nuit, je fus quatre. Elle fut entière, déliacée, terrienne qui enfin s'enlace, laissant strass et stries, s'étendre pour mieux s'éteindre seule. Cette nuit-là fut toute la nuit. Au petit matin, les rossignols avaient sombré, attendant paisibles les lueurs lascives du lendemain. Au petit matin donc, rien ne tinta moins que le désarroi scintillant de cette luminosité inopportune. Et bien que la porte fût close, le monde, tenace, filtrant par les plaintes sous notre toit, s'exposa comme pour mieux toiser notre étreinte. Et tout ce voile durement tissé durant la nuit, qui rendait à ce corps sa sainte et très juste dignité, s'effilocha comme pour rendre à la véritable magie ses droits légers et légitimes. Tout n'est qu'illusion. Je retournai au concert quelquefois, et sous ma serre, parfois, je crus fort l'y voir devant moi. Mais toujours à mi-voix. Le monde a rendu la belle à ses attelles, dont elle ne saurait bien sûr se passer. Rideau. L'essence s'est éteinte. Les sens sereins s'en sont allés. L'étui est tiré par triolet teintes. La chair s'en veut. Le vœu s'en va. Lequel? La nature me notifie ses droits d'auteur. Clameur dans le quartier, qui sait? Qui sait? Le long des quais pourtant, t'es si peu. Si la paresse oppresse, la patience, science, sait nous l'insuffler, la science. Je n'aime que les sabres, non point plus les scies. Quant aux sots, s'ils ne le sont pas, si et seulement si, je suis. Aline, toujours chapitre 1, Ocre-Comte. Puisqu'il est entendu que nul ne puisse y voir, ni vous, ni moi, ou si peu, ou tant trop, ou très tard, ou trop tôt, ou si peu temps, trop tard. Puisqu'il est entendu que chaque son, chaque saveur, s'évanouit au fond de soi, telle une cigale, à chaque fois qu'un pas résonne d'un peu trop près. Puisqu'il est entendu que de ce pas, on va au puits, lorsqu'enfin on est auprès du pré tant attendu. Puisqu'il est entendu que de ce pas, on va au port, puisque le puits. Puisqu'il est entendu que nous sommes tous attendus, quelque part, notre part nous attend. Puisqu'il est entendu que seule la recherche se mouvant vit, puisque la vie. Puisque le vent tourne et nous enfourne sous l'auvent de vis de fond, de vessies viciées, de formes avilies, viles, veulent. Puisque le moi, puisque la meule, puisque le moi, je m'en remets ce soir aux soies nouvelles du lendemain. Puisqu'il est entendu que rien ne nous est dû, que nous ne devions rendre. Rideau. Faire le lien entre deux générations, l'ancienne, la nouvelle. Faire le lien pour qu'aucune des deux ne se retrouve seule. Faire le lien pour freiner l'aliénation. Restituer à chaque bastion sa juste part d'humanité. Que chacun, sans universalisme, fasse le lien entre ses ailes et la conscience universelle. Jonathan n'était qu'un goéland. Purple Red. C'est la main en sang que je trace ces lignes. Le sang de l'amitié déchue, le sang de la noblesse perdue, le sang trahi, le sang d'une étape qui se dut être épique mais qui ne fut qu'un grand plouf. Les larmes de ma princesse, le sang de son amant, les mimes d'un ami qui m'arrache mon présent, la mort du mormon, moi et moi. Je m'étais naïvement laissé croire que l'homme puisse être bon. Mais, même mort, regardez-le, il rit encore.
Je m'étais laissé naïvement croire que la femme puisse être forte. Mais, même morte, regardez-la, elle joue encore. La violence. Et malgré mon dégoût, je n'ai pu lui faire aucun mal. À lui. Elle, la question ne se pose pas. Verre brisé, fil arraché, main, sang. Mais seule ma main saigne. Je le laisse au verre brisé, je la rends au monde. Et m'éclipse avant que d'en pousser un dans la tombe. Leur coucher de soleil fut mon lever de rideau. Qu'est-ce que la poésie ? Quelques points de suspension qui n'en sont point, virgule. Quelques points de suspension qui n'en sont point, virgule. Quelques points de suspension qui n'en sont point, virgule. Quelques points de suspension qui n'en sont point. Babylone. Cette merde qui m'entoure depuis le berceau et jusqu'au front. Cette merde indélébile. Cette fange pour débile. Cette merde noire et dense qui ronge par le songe l'intérieur des plus purs. Nous le sommes tous. Un va-et-vient constant entre le dehors qui est en nous et le dedans qui dehors nous les morts et les vivants. En cette heure sans atour, je laissais cette merde ce défi. Mais non point à mes semblables, puisque semblable à eux, elle n'est point. Pas plus que ces pas par lesquels elle vit ne le sont. Le piétinement n'est point marché. Il n'est qu'usure, et l'usure indure l'horreur. Mes pas me mèneront par-delà le monde, mes écrits les suivront. Je ne l'espère pas, je les suis. Et si ma mort sera lente à raison et par retort du coursier, elle sera rideau. La mer. Évincé de mon histoire personnelle par la mer, qui s'approprie à mon fils comme on s'approprie d'un terrain à bâtir, je quittai la ville sans la laisser. J'offris un charter à ma vertu et m'en fus me réfugier tout aux frais de ce comte qui, me drapant de son voile indicible, divin, m'empêcha de rouler sous le vin. Rideau. Étendu sur le sable comme jamais, il dort. Ses pores sont des cavernes que le soleil mord. Encore et encore, et encore, encore. Le sort. De cette titanesque étreinte, le tintement tendu d'une flèche se détendant. Un flash figé. Fragmentation. Puisqu'il est dit que ce n'est point 100 heures, que s'impose chacune de nos rencontres, il est entendu que nous voir peu ou prou serait déjà trop. Si on est immobile à sans cesse fixer le même objet, il finit par s'en figer. C'est le préfixe du départ, un prémisse pour guépard. Puisqu'il est clair que le flou de notre désarroi nous flagellant, même cet enfant, conçu par nous, pour nous ne saurait être un terrain neutre, notre tente. L'humaine nature est une pieuvre qui croit depuis 30 000 ans qu'elle saura, elle, danser parfaitement le tango, seule et sans qu'aucun de ses bras, de ses 8 bras, ne soit inutile. Futile réflexion qui sans cesse et sans nous fendre nous pourfend, et les séquelles s'en suivent comme une suite sans solution. C'est au milieu d'elle, c'est au milieu d'elle et seulement en son sein que la folie semble soudain s'évanouir. La foule nuit, point la nuit, car la lune, comme un essaim, à elle seule. J'en suis, je suis, puis passe, quand n'est essentiel que ce qui s'efface. Rideau. Scavy Dread. Scavy Dread, l'enfant roi. C'est par ici que dorment les étoiles, tranquilles, loin du nauséabonde des cloîtres citadins et pourtant au cœur de la cité, les 6 stanches